الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين الطاهرين. أما بعد فيا أيها القائلون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat yang nikmat iman dan Islam dan nikmat sehat walafiat. Karena dengan nikmat tersebut kita dapat melaksanakan sholat Jumat di hari yang mulia. Salawat dan salam terima pada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, para sahabatnya, pengikutnya hingga akhir zaman. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimahullah, dalam kesempatan mulia ini marilah kita tadabbur dan tafakkur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari mengingat segala apa yang kita amalkan selama ini dan berusaha meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam arti kita berusaha melaksanakan segala usaha yang diperintahkan Allah dan menjauhi segala yang dilarang. Semoga kita semua dijadikan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai hamba Allah yang muttaqin dan husnul khatimah. Amin wa ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimahullah, kita disuguhi tontonan di media sosial yang begitu menyayat, yang mengiris hati. Tadi malam berita terkini rumah sakit Indonesia di Gaza diserang oleh kaum Zionis. Bagaimana tidak di era modern yang katanya penjajahan di atas muka bumi telah dihapuskan, kaum Zionis dengan leluasa seenaknya menjajah bumi Palestina dan jasradnya Islam. Serangan terus dilancarkan kepada rakyat yang terus. Ratusan bahkan ribuan nyawa rakyat Palestina telah menjadi korban kekejian dan kebiayaan pemerintah. Sebagai umat Islam dan warga negara Indonesia, sudah sepatutnya kita mencintai dan membela Palestina. Bukanlah negeri biasa. Palestina memiliki sejarah panjang yang menjadikannya selalu bersemayam di hati setiap orang. Ada 9 alasan kenapa kita harus mencintai dan membela Palestina. Yang pertama, di sana terdapat Masjidil Aqsa, masjid tertua di dunia setelah Masjidil Haram. Dibangun pertama kali oleh Nabi Adam alaihi salam 40 tahun setelah beliau membangun Masjid Al-Haram. Kemudian yang kedua, Masjidil Aqsa yang berada di kota Baitul Maqdis, Palestina, pernah menjadi kiblat pertama umat Islam salat. Selama 17 bulan
setelah Nabi Muhammad SAW berhijrah dari Mekah dan Madinah. Masjidil Aqsa merupakan kiblat pertama dari kaum Muslim. Yang ketiga, Masjidil Aqsa yang berada di kota Baitul Maqdis, Palestina adalah titik akhir perjalanan Isra dan titik awal perjalanan Mi'raj. Isra dan Mi'raj adalah salah satu mukjizat terbesar yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di sanalah baginda Nabi melakukan sholat berjamaah mengimami seluruh nabi dan rasul mulai Adam alaihi salam sampai Nabi Isa alaihi salam. Kemudian yang keempat, Palestina adalah negeri para nabi dan rasul. Banyak sekali nabi dan rasul yang pernah tinggal dan berdakwah menyebarkan Islam di sana. Di antaranya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Yaqub, Nabi Yusuf alaihissalam, Nabi Lut, Nabi Dawud, Nabi Sulaiman, Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa dan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Bani Israel yang jumlahnya sangat banyak. Kemudian yang kelima, di sana terdapat kota Baitul Maqdis. Kota Baitul Maqdis tempat dikumpulkannya seluruh manusia menjelang hari kiamat yang masih hidup lagi. Kemudian yang keenam, di sanalah Dajjal. Di sanalah Dajjal akan terbunuh di tangan Nabi Isa alaihissalam. Kemudian yang ketujuh, Palestina adalah bagian dari dataran Syam yang didoakan berkah oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma barik lana fi syamina wa fi Yaman. Ya Allah, berkahilah negeri Syam dan berkahilah kota ini. Kemudian yang kedelapan, banyak sekali para sahabat yang pernah berdakwah menyebarkan dan mengajarkan Islam di sana. Di antara lain adalah Ubadah bin Thabit, Sa'ad bin Aus, Usama bin Zaid bin Haris dan lain sebagainya. Kemudian yang kesembilan, Palestina telah melahirkan ribuan ulama dan tokoh-tokoh Islam terkemuka yang berkhidmah untuk dakwah Islam dan untuk perkembangan keilmuan dunia. Tercatat para ulama yang lahir atau pernah tinggal di Palestina adalah yang pertama Imam Malik bin Dinar, kemudian Imam Sufyan Ats-Tsauri, kemudian ada Imam Ibnu Syihab Az-Zuhri, dan imam yang paling dikenal di Indonesia yaitu Imam Asy-Syafi'i dan masih banyak lagi. Masyaallah muslimin rahimahullah. Oleh karena itu Sultan Mahmud Nuruddin Zaki pernah mengucapkan dalam sebuah perkataannya yang fenomenal, Aku sangat malu kepada Allah Subhanahu wa taala untuk tersenyum sedangkan Baitul Maqdis masih terjadi. Kemudian ada perkataan lain yang fenomenal yang dikatakan oleh Sultan Abdul Hamid II, yaitu Sultan di generasi dinasti Utsmaniyah. Beliau berkata, saya tidak akan menjual sejengkal tanah pun dari bumi Palestina. Beliau katakan itu dengan tegas dan penuh keberanian pada saat menolak sogokan uang dalam jumlah yang sangat besar dari orang-orang Zionis Yahudi yang ingin menempati sebagian wilayah Palestina. Masyaallah muslimin rahimahullah. Masyaallah muslimin rahimahullah. Tidak kalah fenomenalnya adalah Sultan Salahuddin Al-Ayyubi. Sultan Salahuddin Al-Ayyubi didorong oleh kecintaannya yang mendalam pada bumi Palestina,
pada tanggal 27 Rajab tahun 583 Hijriah, beliau berhasil membebaskan Baitul Maqdis Palestina. Ketika ingin membebaskan Baitul Maqdis, Sultan Salahuddin Al-Ayyubi tidak langsung menyiapkan tentara dan peralatan perang. Akan tetapi yang mula-mula beliau lakukan adalah mempersatukan umat Islam dalam satu ikatan akidah yang benar, yaitu akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Menurut beliau, kesatuan akidah akan melahirkan kesatuan hati antara umat Islam. Kesatuan antara hati umat Islam adalah kekuatan dahsyat yang tidak akan dikalahkan oleh siapapun. Salah satu upaya untuk mewujudkan hal itu, beliau memerintahkan setiap juru azan di seluruh wilayah yang beliau kuasai untuk memandangkan akidah Asy'ari setiap hari sesaat sebelum azan subuh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, lalu apa yang dapat kita lakukan untuk saudara-saudara kita di Palestina? Berjihad, membantu mereka secara fisik melawan para penjajah, jelas tidak mungkin. Yang dapat kita lakukan adalah menurunkan bantuan berupa doa dan dana untuk meringankan penderitaan yang mereka rasakan. Minimal kita bantu mereka dengan selalu memanjatkan doa, karena doa adalah senjata orang-orang kuat. Ad-du'a silahul muslim. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sekarang kita tanyakan kepada diri kita masing-masing, hujjah apa yang akan kita sampaikan di hadapan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya, apa yang kalian lakukan ketika saudara-saudara muslim kalian ditindas? Rasul telah meninggal, namun namanya selalu disebut seakan-akan baru saja meninggal. Jika Rasul masih hidup di hadapan kita, wallahi jamaah, akan terlihat jelas perasaan Rasul sallallahu alaihi wasallam dirasakan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim." Sungguh telah datang kepadamu seorang rasul dari kaummu sendiri, berat terasa olehnya penderitaan yang kamu alami. Dia sangat menginginkan keimanan dan keselamatan bagimu. Amat belas kasih lagi penyayang terhadap orang-orang mukmin. Tugas kita saat ini adalah mengikuti arahan yang telah disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau meninggalkan beberapa perkara yang harus kita lakukan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taraktu fikum amrayni ma yatamassaktum bihima lam tadillu abada. Kitab Allah wa sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Dan di hadis lain, "Kitab Allah wa ikrati ala bait." Aku tinggalkan pada kalian dua perkara yang apabila kalian berpegang teguh kepada keduanya, maka tidak akan pernah tersesat selamanya. Yang pertama adalah Al-Quran, dan yang kedua adalah Sunnah Nabi Muhammad SAW. Di dalam hadis lain disampaikan, yang pertama adalah Al-Quran, dan yang kedua adalah Ahlul Bait atau keturunan. Demikianlah khutbah yang singkat ini, semoga bermanfaat untuk hati khususnya dan untuk kita semua umumnya. Semoga kita tergolong umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berusaha mempelajari sunnahnya, lalu mengikutinya dan mengamalkannya dan mengimplementasikannya dalam seluruh aspek kehidupan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ja'alallahu wa iyyakum minal muttaqin al-amin. وارحمنا وإياكم في زمرة عباده المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم عليم.
الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله بما أمر واتقوا أما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وجاء بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسولك وملائكته المقربين وارضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين والتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وارضى عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واهجر من قتل المسلمين ودفع أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والميحان وسوء الفتنه والميحان ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا اندونيسيا خاصه وسائر بلدان المسلمين عامه يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمته يزدكم ولا ذكر الله أكبر في الصلاة. الله